السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفو الدرس ديال الانونسياسيون، غنحاولو نشرحو بطريقة مفصلة وواضحة هذا الدرس، وغنعطيو أمثلة باش يكون هذا المفهوم ديال الانونسياسيون واضح. هذا الدرس كيحتاج شي شوية ديال التركيز، دونك يعني حاولي تركزوا معايا مزيان، وفي النهاية ديال الفيديو إن شاء الله غادي تكونوا قادرين تفهموا شكون هو الانونسياسيون والأنواع ديال لينونسياسيون اللي عندنا في اللغة الفرنسية. alors l'énonciation est l'acte de produire d'un énoncé oral ou écrit. يعني فاش كننتج واحد الكلام شفوي ولا كتابي هذا كيتسمى l'énonciation. adressé à un destinataire dans certaines circonstances. احنا غادي نشرحو دابا بالرسوم غتكون واضحه شي شويه. دونك فاش كيكون شي شخص كيتكلم الكلام ديالو كيتسمى انونسي، يعني اي شخص كيخاطب شخص اخر هذاك الخطاب الا كان كتابي او شفوي كيتسمى انونسي. يعني هنايا هاد العمليه ديال ان الشخص يلقي واحد الخطاب على شخص اخر كتسمى انونسياسيون. هذا سكو نابيل لينونسياسيون. رجع معايا للتعريف. لينونسياسيون اي لاكت دو برودوير دان انونسي. دونك فاش كننتج واحد لينونسي واحد الخطاب اورال شفوي او اكري كتابي ادريسي ا ان ديستيناتير موجه لواحد المتلقي دون سيغتان سيركونستونس فواحد الظروف، يعني ذاك الخطاب كيتنتج في واحد المكان وفي واحد الزمان وعنده واحد الهدف. هنا كنتكلموا على لينونسياسيون، يعني فاش شخص كيخاطب شخص كتابيا شفويا هذا كيتسمى انونسياسيون. نتمنى ان يكون دابا فهمتوا شكون هو لينونسياسيون. دونك لينونسياسيون هو العمليه ديال انتاج واحد الخطاب كتابي او شفوي. هذا الخطاب كتابي او شفوي ممكن يكون في ديالوج في حوار فاش كنتكلم نخاطب شخص، هذا كتسمى هذه العمليه كتسمى لينونسياسيون. فاش كنكتب رساله لشخص كتابيا هذه كتسمى لينونسياسيون. فاش الكاتب ولا الحاكي في روايه في شي قصه في شمس كيخاطب القارئ هنا كتسمى هذه العمليه كتسمى لينونسياسيون. وهذاك الكلام اللي كيتنتج اما كتابيا او شفويا شوفوا معايا تحت السام كتسمى لينونسي. الو الشخص اللي كيلقي الخطاب، يعني اللي كينتج هذا الخطاب هذا لينونسي اللي سميناه لينونسي اما اورال ولا اكري كيتسمى لينونسياتور. دونك غنسميو لينونسياتور. والشخص اللي كيتلقى الخطاب اللي كيسمع المتلقي كيتسمى ديستيناتير ولا انونسياتير. والخطاب المنتج داك الكلام اما كتابي ولا شفوي كتسمى لينونسي. وهذه العمليه كامله كتسمى لينونسياسيون كتسمى لينونسياسيون. دونك اللي كيلقي الخطاب المنتج ديال الخطاب كيتسمى انونسياتور. المتلقي المستمع القارئ كيتسمى ديستيناتير ولا انونسياتير. هذاك الخطاب اللي كيتنتج كتابيا او شفويا كيتسمى لينونسي. alors la situation d'énonciation. شنو هي هذه الوضعيه ديال لينونسياسيون؟ يعني خاصني on appelle situation d'énonciation la situation dans laquelle un énoncé a été produit. يعني هذه لا سيتياسيون هي الوضعيه فين تنتج هذا الخطاب. يعني شنو هي هذه السيتياسيون الوضعيه؟ يعني المكان الزمان الشخص المخاطب المخاطب اتسيتيرا. دونك في لا سيتياسيون دينونسياسيون شنو خاصني نعرف؟ ربما يطرح سؤال غوليف او بيان ديتيرمين لا سيتياسيون دينونسياسيون. يعني خاصني نعرف شكون هو لينونسياتور، شكون هو المخاطب اللي نتج هذا الخطاب، شكون هو لو ديستيناتور ولا لينونسياتور يعني المتلقي المخاطب، لو مومون دو لينونسياسيون يعني الزمن فاش وقع هاد لينونسياسيون، لو ليو دو لينونسياسيون المكان، وفي الاخير لو سوجي دو لينونسياسيون الموضوع. يعني فاش كيكون عندنا لينونسياسيون يعني عندنا لينونسياتور متكلم مخاطب، عندنا لو ديستيناتير المتلقي المخاطب، عندنا لو مومون
يعني الزمان لو ليو المكان و لو سوجي الموضوع. انا فاش غنخاطب شخص انا هو لونونسياتور، هذاك اللي كنخاطبو هو لو ديستيناتور. في الوقيته فاش كنتكلم معاه كتسمى لو مومون دو لينونسياسيون، المكان فاش كنتكلم كتسمى لو ليو، والموضوع علاش كنتكلم كتسمى لو سوجي. اكزومبل، نعطي واحد ليكزومبل. La nuit, moi je ne dors pas, je songe à ma solitude. Had la phrase extraite de La boîte à merveilles, roman de Ahmed Sfaraoui. Donc, fait la phrase, il y a une énonciation. On va sortir la situation d'énonciation de la phrase. Alors, l'énonciateur, le narrateur adulte, c'est Sidi Mohamed. C'est l'énonciateur, c'est celui qui parle ici, le mukhatib. Le destinataire, je crois que c'est le mutalaqi, c'est le lecteur, c'est le qari. Yani, Sidi Mohamed. فهاد لا فراز و فهاد الرومون كيتكلم مع لو ليكتور اللي هو لو ديستيناتير. لو ليو دينونسياسيون لا ميزون دو ناراتور شي لوي، هنا فين كيتنتج هاد الخطاب هذا؟ لو ناراتور راه كاين في الدار ديالو. لو طون دينونسياسيون لا نوي، يعني سيدي محمد في الاول ديال هاد لو رومون راه تكلمنا قالنا هاد لا فراز فاش كان الليل لا نوي. لو سوجي الموضوع علاش كيتكلم على لا سوليتود. دونك احنا خرجنا هنايا لا سيتوياسيون دينونسياسيون، خرجنا شكون هو لينونسياتور، لو ديستيناتور، لو ليو دينونسياسيون، لو طون دينونسياسيون، لا نوي، لو سوجي اللي هو لا سوليتود. بالنسبه للناس اللي كلقاو صعوبه في الفهم ديال هادشي، دونك بشويه عليكم، حاول دير بوز على كل باج في ليكرون باش تقرا وتستوعب هادشي اللي قلنا. الو دونك l'énonciation, quel juge est l'anoua de l'énonciation? Quel énoncé coupé ou l'énoncé ancré? Renchoufou, je connais l'énoncé coupé. Alors, un énoncé coupé de la situation d'énonciation, ou le récit? Ou le récit? Yanni, fache qui est qu'on a dit le haki? Yanna qui est ma énoncé ancré. Chouf, ma yanné, un énoncé coupé de la situation d'énonciation. اللي هو لو ريسي، يعني فاش كيكون شي راوي في شي روايه في شي قصه في شي حكايه كيحكي لنا هذاك الحكي ديالو، هذاك الخطاب اللي كينتج اللي هو لو ريسي كيتسمى انونسي كوبي. الو سو تيب دينونسي، هذا النوع من لينونسي، هذا لينونسي كوبي سير راكونتي اون هيستوار، كنحكوا به قصص. ان سو تروف سورتو، كنلقاو هاد لي نونسي كوبي خصوصا في لي تيكست على تخوازيام بيرسون، يعني فاش كيعاود لنا شي واحد قصه على تخوازيام بيرسون ايل. دابا خاصنا نخرجوا لي زانديس او بيان لي مارك، يعني لي زانديس دو لي نونسي كوبي. يعني بارفوا كيعطيك واحد لا فراز واحد تيكست كيقول لك خرج لي لي زانديس دو لي نونسي كوبي. دونك عندنا لو طون فيربو، دونك في لينونسي كوبي شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي لو باسي سامبل l'imparfait de l'indicatif. Donc, l'énoncé coupé, je le comme on dit, passé simple et l'imparfait. Hadouf les temps verbaux. Les pronoms personnels de la troisième personne. Qu'est-ce qu'on a dit? Les pronoms personnels de la troisième personne. Je commande les pronoms personnels de la troisième personne. Les huma, il, elle, il avec s, elle, lui, leur, eux, etc. Qu'est-ce qu'on a dit? Les déterminants possessifs. Les huma, son, ça, c'est, leur, leur. Déterminant démonstratif. Ce, cette, c'est. Les indicateurs spatio-temporels qui s'amènent à la veille, ce jour-là, le lendemain, là-bas. Donc, les indices de l'énoncé coupé. Je vais vous montrer l'énoncé coupé. Je vais vous montrer l'énoncé coupé. Je vais vous montrer le temps passé simple, l'imparfait. Je vais vous montrer le pronom personnel il. فاش كنلقى في لي زانديكاتور سباسيو تومبوريل لا في سو جور لا لو لوندومان لو سور لوندومان لابا اتسيتيرا. هادو هما اللي كنتكلمو كنسميهم لي مارك او بيان لي زانديس دو لينونسي كوبي. غنشوف واحد ليكزومبل دو لينونسي كوبي. الوغ ما مير سو لوفا بور سو بريباري، ايل شانجا دو شوميز اي دو مونسوريا، chercha au fond du coffre une vieille ceinture brodée d'un verre passé, trouva un morceau de cotonnade blanche qui lui servait de voile. Et il fait de la phrase
غنخرجوا لي مارك دو لينونسي كوبي. شكون اللي كيبين لي بين هاد لينونسي كوبي؟ اول حاجه عندنا لي زانديس دو لا ترويزيام بيرسون، ها هي عندنا هنايا ال مع لوي، يعني هادو هما لي زانديس دو لا ترويزيام بيرسون. اونسويت عندنا لي تون فيربو، شوف هاد شونجا شيرشا تروفا، هذا لو باسي سامبل. عندي هنايا سيرفي سي لامبارفي. دونك فهاد لا فراز اللي شفنا دابا هادي راه سي لينونسي كوبي، علاش؟ حيت عندنا لي زانديس دو لا تخوازيام بيغسون اللي هما ال و لوي، و لي طون فيربو اللي كاين في هاد لا فراز لامبارفي اي لو باسي سامبل. دونك فهاد الحالة كنتكلمو على لينونسي كوبي. دابا ندوزو لينونسي التاني، دونك كاين جوج لينونسي كوبي اي لينونسي انكري. Alors, l'énoncé ancré, un énoncé ancré dans la situation d'énonciation, c'est le discours, le khitab. Je fais l'énoncé coupé, qui est comme des fleurs ici, le haki. L'énoncé ancré, c'est le khitab. Je fais un qui est khatab, je fais un moubacharat. Il y a un énoncé ancré. L'énoncé coupé, je fais le pronom personnel il, ou l'imparfait passé simple. L'énoncé ancré, je fais un jour. Alors, quand le locuteur est présent, fais ce qu'il le mutakallim hadir, donc l'énonciateur. Les énoncés sont ancrés dans la situation d'énonciation. C'est un discours. Regardez, je vous donne des exemples. On parle d'énoncé ancré dans la situation d'énonciation lorsque l'émetteur et le destinataire partagent la même situation d'énonciation. يعني بزاف ديال الحوايج، باغ اكزومبل لو ليو و باغ اي لو طون، في الغالب كنكونو مشاركين انا وهي لو ليو اي لو اي لو طون. باغ اكزومبل سي لو كا دي ديالوغ، فين كنلقاو هاد لو ديسكور و بيه هاد لينونسي اونكري، تبع معايا في لي ديالوغ غيال في المحادثات الحقيقية، لي كونفرساسيون كورونت اللي في التليفون، ولا في لو تياتر، و بيان في لي لتر، و بيان في ليكريتور اوتوبيغرافيك. يعني هنايا في الديالوغ conversation téléphonique, le théâtre, يعني هذاك المخاطب راه كيخاطب شخص قدامه ولا كيخاطب الشخص اللي كيتواجد هو في نفس المكان او بالاقل كيشاركوا نفس الزمان. حنا غنشوفوا واحد دي زيكزامبل اللي غيبينوا لي مزيان شكون هو لي نونسي اونكري. لي زانديس دو لي نونسي اونكري، باش كنعرف لي نونسي اونكري، les temps verbaux qui contiennent le présent de l'indicatif, le passé composé et le futur simple. Donc moi les temps de base. Je fais l'énoncé coupé qui contient l'imparfait et le passé simple. Je fais l'énoncé ancré qui contient le présent de l'indicatif, le passé composé et le futur simple. Ça y est. Ensuite, qu'est-ce qu'on a dit les pronoms personnels de la première et deuxième personne. Je n'ai pas l'énoncé coupé, qu'est-ce qu'on a dit les pronoms de la troisième. D'abord, coupe ancrée, qu'est-ce qu'on a dit de la première et la deuxième. Je n'ai pas les pronoms personnels. Je, tu, nous, vous, me, te, moi, toi. Ok, qu'est-ce qu'on a dit les adjectifs possessifs, les mama, mon, mes, ta, ton, tes, notre, nos, votre, vos. Ok, quand on dit les pronoms possessifs, je comprends des pronoms possessifs. Ou le mien, la mienne, les miens, les miennes, le tien, etc. Donc, c'est moi les pronoms possessifs. Ou les qui est de là, la première personne, je, ou là, tu, ou bien vous. Des adjectifs démonstratifs, ce, cette, etc. Les indications spatio-temporelles, hier, aujourd'hui, demain, maintenant, ici, là. Adoma les indicateurs spatio-temporels, les calcaf, l'énoncé ancré. Je vois un exemple. Nardo exemple. Je songe. Je ne dors pas. J'en sens tout le poids. Ma solitude ne date pas d'hier. Adou des exemples. La boîte à merveille. Le narrateur, l'okegona, je songe. Je ne dors pas, j'en sens tout le poids, ma solitude ne date pas d'hier. Je trouve les marques ou bien les indices de l'énoncé ancré. Elle a les indices de la première personne, je. Elle a le narrateur qui s'appelle je.
Les adjectifs possessifs de la première personne, ma, qu'anna ma, solitude ne date pas d'hier. Elle a les temps verbaux, les voix, le présent de l'indicatif. Elle a je songe, je ne dors, j'en sens, date. Elle a des verbes au présent de l'indicatif. Les indicateurs temporels, les semna, par exemple, d'hier. Donc, faites les exemples, les chenets, elle a énoncé ancré, LH. Elle a les indices de la première personne, je. Elle a les adjectifs possessifs de la première personne, ma. Elle a les temps verbaux, le présent de l'indicatif. Ou elle a les indicateurs temporels, hier. Elle a les indices, hado, ma kalqahomch, ou là, les marques, ma kalqahomch, l'énoncé coupé. Elle a chenets, l'énoncé coupé. Alors, d'abord, un chauffon. Dans le cas de la boîte à merveilles, la boîte à merveilles, l'étude de l'énonciation sert à distinguer entre deux types de narrateurs. La boîte à merveilles, nous avons le mouchkil. Et ça, nous juste les narrateurs de la boîte à merveilles. Je vais en un et deux. La boîte à merveilles, nous avons le narrateur adulte, le haki Rachid, Balir, Kbir. Et nous avons le narrateur adulte, il produit un énoncé ancré. Qui est l'énoncé ancré dans la situation d'énonciation en employant le présent de l'énonciation qui correspond au moment de l'écriture. Un exemple, je songe, je ne dors pas, j'en sens tout le poids, ma solitude ne date pas d'hier. Le présent de l'indicatif, le pronom personnel, je, plus présent de l'indicatif, donc le narrateur adulte. Il y a énoncé ancré. Je, mais à présent, de l'indicatif. Là, fâche qu'on a dit le narrateur adulte. Donc, le narrateur fait un commentaire qui dit ouais, t'as l'air pour expliquer ce qu'il ressent. Parce qu'il donc, la boîte à merveilles, fâche qu'on a dit le présent de l'indicatif, mais le pronom personnel je, là, qui est énoncé, ancré, ou le narrateur adulte. Fâche qu'on a dit le narrateur enfant. Parce qu'on a le narrateur enfant qui parle, c'est Mohamed. Il produit un énoncé coupé de la situation d'énonciation en employant le passé simple et l'imparfait. Par exemple, je n'aimais pas qu'elle m'embrassât. On a fait la phrase, on a le pronom personnel je n'aimais, c'est l'imparfait. Elle m'embrassât, on a passé simple. On a donc énoncé coupé, l'imparfait, mais le passé simple, ou je n'ai le narrateur adulte. Maintenant, quand on a fait un tour, l'énoncé coupé et l'énoncé ancré, il y a quand même des questions, فمرحبا بكم, ممكن طرحوا les commentaires, ou inshallah, نجاوب عليها في فيديوهات اخرى. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.